Shwmai, fy enw I yw Joe Langley, a dwi'n gweithio yn Adran Addysg Amgueddfa Cymru. Yn y fideo yma, byddai'n rhoi gwybod i chi am Adnoddau Bagloriaeth Cymru sydd ar gael gennym ni Amgueddfa Cymru. Felly, pwy yw Amgueddfa Cymru? Mae Amgueddfa Cymru yn dailio 7 amgueddfa genedlaethol. Mae'r amgueddfeydd mewn gwahanol lefydd ar draws Cymru ac yn canolbwyntio a wahanol agweddau ar ein treftadaeth. Mae Amgueddfa Genedlaethol Caerdydd yng nghanol y brifddinas. Mae'n gartref i arddangosfeydd yr esblygiad Cymru ac un o gasgliadau celf gorau Ewrop. Mae Sain Fagan Amgueddfa Werin Cymru a Gurion Caerdydd. Yma, fe gewch fynd am dro go iawn trwy hanes Cymru, gan fod dros 40 o adeiladau hanesyddol gwreiddiol yma. Mae Big Pit Amgueddfa Lofeol Cymru ymlaen afon. Roedd y diwydiant glow yn rhan allweddol o economi Cymru a bywydau llawer iawn o Gymru. Un o eich pwyntiau yw taith 90 metr dan y ddaear, sy'n rhoi blas i'n hymwelwyr a fywyd mewn pwll glo go iawn. Mae Amgueddfa Loan Cymru yn hen adeiladau melyn Cambrian yn Nyffryn Teifi. Mae'n dangos y broses o droi gwlân Cymraeg yn frethyn. Mae Amgueddfa Llyn Rufeinig Cymru yng Nghaerlion, sef lleoliad yn o 2 caer barhaus adeiladwyd gan y Rhufeiniaid ym Myrdain. Yma mae olion amphitheatr, baddondau a barracks. Mae Amgueddfa Llechi Cymru yn chwarel Dinorwig, wrth gael yn diwydiant Llechi Gogledd Cymru. Yma, adroddir hanes y faith, y diwydiant Llechi a dirwedd y bywydau bobl. Mae Amgueddfa Genedlaethol y Glannau yn Abertawe yn dathlu technoleg cloddio, gwaith metel a thrafnidiaeth y bywydau bobl oedd yn rhan o diwydiannau hyn. Sut mae dod o hyd i Adnoddau Bagloriaeth Cymru? A wefan Amgueddfa Cymru, fe welech adran addysg, a dop y sgrin ar y dde, cliciwch arno. Dyma dudalen addysg holl amgueddfeydd Amgueddfa Cymru. Mae gan bob amgueddfa adnoddau addysg ar gyfer Bagloriaeth Cymru. Dyma ddefnyddio Amgueddfa Genedlaethol Caerdydd fel enghraifft. Cliciwch ar Amgueddfa Genedlaethol Caerdydd. Ar y dudalen nesaf, mae restr o adnoddau ar gyfer pob grŵp oedran. Cliciwch ar cyfnod allweddol 3 i 4 a Bagloriaeth Cymru. Yma, fe welech y hen menter a cyflogadwyed. Cliciwch ar y llun. Mae dudalen hon yn cyflwyno adnoddau hen menter a cyflogadwyed, cenedlaethol neu sylfaen. Mae restr o'r holl ddogfennau PDF a waelod a dudalen. Dogfen 1. Mae cyflwyniad y her yn esbonio fod Amgueddfa Cymru yn herio'ch tîm busnes i ddylunio eitem arloesol y gellu ei gwerthu un o siopau amgueddfa. Mae ddogfen yn cynnwys gwybodaeth gefndirol am amgueddfa a'r eitemau sydd oes yn cael a gwerthu yn ei siopau. Mae ddogfen gweithgareddau her treulian cynnwys ystod o weithgareddau i helpu myfyrwyr i ganolbwyntio ar y sgiliau angenrheidiol i greu eitem a chydweithio fel tîm busnes. Mae her treuliau yn cynnwys tasgau a thempledu i gefnogi myfyrwyr enghraifft creu cynnig busnes a creu arddangosfa weledol. Mae dogfen gwybodaeth ar gyfer pob un o amgueddfeydd Amgueddfa Cymru. Mae ddogfen hon ar gyfer Amgueddfa Genedlaethol Caerdydd yn rhoi gwybodaeth gefndirol am yr amgueddfa a'i gwrchau. Mae adnoddau ar gyfer her a gymuned, lefel uwch,
hefyd ar y wefan, gan ddefnyddio Amgueddfa Genedlaethol Caerdydd eto. Ar y dudalen addysg, ewch i addysg o i 16. Cliciwch ar her y gymuned Bagloriaeth Cymru. Mae'r dudalen hon yn cyflwyno adnoddau her y gymuned. Mae rhestru o'r holl ddogfennau PDF a waelod y dudalen. Mae ddogfen creu addangosfa neu addangosiaid yn llawn adnoddau i cefnogi'r her gan cynnwys gwybodaeth am yr aelodau tîm sydd eu hangen i creu addangosfa a chrifoldebau pob aelod o'r tîm. Mae ail becyn adnoddau yn cynnwys gwybodaeth am y gwahanol ddulliau mae Amgueddfa Cymru yn ei defnyddio i adrodd straeon Gymru. Yn gyffredinol, disgraddfa fawr o gyflwyno, gwrthrychau a themau yw addangosfeydd. Mae digwyddiadau fel gweithgareddau i deiliodd a sgwrsiau arbenigol yn ddull arall, a hefyd i lyfrau a blogs. Dyna diwedd ein crynodeb o hadnoddau Bagloriaeth Cymru. Mae rhagor o wybodaeth yn yr adran archebu a dudalen addysg ar amgueddfa o'ch dewis. Enghraifft, dyma rhif ffon Amgueddfa Genedlaethol Caerdydd. Byddwch yn cael siarad ag aelod o staff all helpu.